Díos mar a réomh agus bhar géad míle fáilte go dtí Vlag Oíche Shamhna le cluasraon an seo Críostóir leamsa agus bé mé saigh múna dó conas ealaíon bhar phuimcín agus an san cuinle a chuirtí gantu agus iad lasacint agus béise sin go hálann a nocht. So agus san am céanna bé mid cáint fi go leor rudí difriúla a bhaineann le Oíche Shamhna agus le fór. Amid her national so an Éise agus so an phuimcín déanta go is comláin se má chuidsa níor tú ggéir do chuidsa thaispáint. Beag an gá ceann le feiceáil níor thosaí dar. Beag. So aber lama Críostóir go dtí na nósanna Oíche Shamhna bhí agat sin sánar bhí tú fáiste? Ní hiag raibh an Oíche Shamhna mór mailteach mar bhócáid ceútha ag gcuin an bhís in fáiste, but is caiinam sa cúpla rud a rinne mar ná bhí si nó gon cúpla blion dulach trick-or-treating, but bhí si bís beag dearcha mar bhí cónaí arm faoin túas, so bhíoch ar an tomáint go dtí beidir burt nó treoras na cairde bhí gan bhí congrach go leor linn. Ní éagrás na dul timppla ar is táiste hiíochta chu fiche teach an fé nóid nó. So níos móna sin de bhfuil mar níos mó sult as cluichí Oíche Shamhna imirt sa bhaile. Agus cuid an stuff a rinne mar ná bobbing for apples, nó sais an ruidir bheith gceist ná go méid bucéad lán le huisce agus cuirfar úlaisteach in san buchéad agus beag tú gur graim áil ar le de bhéal chun é haintach nó comara sin rinne mar úl a chur ón síáil an níos le téad agus beag si just ann agus beag tú ní bheith cead go sa lábhús agus beag tú gur éthe agus sin cléthe bháin agus cléthe eile an san le bucéad lán le huisce beag cúpla bán airgid chutha in man an buchéad agus beag tú gur idir sús le de bhéal agus má éiríonn leis is le an targad cumad, so ag an am is an sean airgid an punt a bhí ann. So the raibh chuige pence nó punt is tuigeann san rud. Níor bhíos le cúig nó sé is mór an méid airgid domsa bhí ann ag an am sa bhí sa ggéar an lééis sin imirt gach bliain. Ag it nó leis gach bliain. Sin sa mó, well is féidir am rá leatsa sa Bhrasaíl há se le dránach ar bhealach éon tuisc ní ceúra dúchas a chéine chur tháinig se leis na Americanáig agus so bíonn se nach bíonn se chéúra is chuile na béirla na álamíon duine béirla san agus an san agrionn siad na Éifeachtaí Shamhna sin agus a chomála sin is nós a gaiirí níos coitianta agus níos coitianta dre céile sa Bhrasaíl dul amach trick-or-treating mar dúir just an páistí cinnte bhí an lá sin éanamh nar bhí mé níos óige agus mé sin hosnig é í smaile beag sin ar a chuní ormán just ní á sé anna gan amí chur agus inneomh ha sé níos go mórta. So daoine Harbh réligúna chu híh eaglaí si agus rudí mar sin sa Bhrasaíl go mór in Oíche Shamhna. Agus well ní hamháin go rud Americanach é ach dar lo is droch rud é amachchas amach agus tá siad cumádach agus an neidir mé tá sin Harbh atach tá si den nós cuará go si ceangail ag an lá sin leis an dúil nó píród. Ok, well tá sé an tichas do go há níos mó deall le feiceáil ná angel ar an Oíche Shamhna is docha. Fíor. Ceapan go seanna haimúil ar fadaíon os choráigh leis an bhéalasá in éireann agus nach ra cos cuatha ar ag an aglas nó on rud mar sin cúpla céad bliain ó him. nó an rá nélas gan. Ní dóil an go raibh, ná. Ok, sin Harbh is spéisiúil. Agus níl mór an rudí catalacha sa lá sin,
mar de nach bhí sé den nósta an aglas seall bhú a dhéanamh goúir féilte pagánacha agus is féil pagánacha go banúsach le hasnig sé mar sin. Ní gá go meach sa láthain nó bhain ach de hasnig sé mar sin. Agus, sanálaigh mar hampla sin breile is a Críost. Agus níl éon ólas sa bhíbla fhí cén lá bhí gastin ar íir, so bhí si just a gur rudéigen sa chuir ar an láisiint tar go cíúir mór máilteach ag na pagánig go ná. Agus is rud mór máilteach í na hána, le de hasnig sé mar an príomh rud sam léon sais athblionn ceilteach na rud mar sin. Rud eile a chláisiim go minic an sáin éireann ná seanna daoine go háirithe thuirteach fin rud san gohfuil nósan Americanacha ag na thir níis. Maidir le hir hána, so cad a cheap an tusa fé sin. Mar hampla an phuimcín is rud Americanacha. Is tócha sé rud ná agus deirtar gur hasnig íthe hána mar colúra ar na marmh agus ar an gnéisiint an saoil in éireann mar chuid íthe hána féil an samna. Agus gur tháinig sé ó éireann thulgadtí na Stáit Aontaithe agus d'arbar sé agus staithric sé an san, but an bon rud ó thaobh bon rud fealsúnacha is rud éarnach é, so neadar an féidir rá gur importáil amach é í hána há roinnt athrathe ar ó thaobh trick or treat agus an pumpkin úsáid, but ar an bon rud, an bon féile is rud éarnach é, so. Sin sé mú. Agus is dúirstú dégan tarvis sa mú couple second ó hin maidir le céúir ar na marmh agus ar an bás agus rudí mar sin agus ceapan féin go sé thar spéisiú. Well, ní hamháin grosim chalín 6 gotach i mai gur ach chomála sin. Ní minic chaictear le héad, I go leor cultúr ar fud an dain is 6 tabú é. Bíon ní a gcóna. I mean, chuir leis an Mexico há féil an mar an chuma. Cinnte tá sé anna difriúil agus is rud just ar an Mexico é. So ag tracht ar bás agus an ábhar sin. Le ní dúil an grús riomh ag tracht ar bás ar cluasraon sin céadúir dá an scéal. Dar ein tú bás, céir is mai leat a bhile a bhí chuir féin talamh? Yep, ag mé chuir féin talamh mar chatlaach agus sin an dar a bheith lumsa. In ein le do háilech? Yeah, is tócha, yeah. Tá dearcha agsúlagam agus neidir mé, mar ní duine catlacach mé agus níl an háilech catlacach chuirt seachas mán ar chuir sécint, just like ar á bhíon. Ach credan siad, hasáis creadamh Críostóir ach difriúil san am céanna, níl sé protestúnach, is rud difriúil é gléitir spiridachas ar. So spiritism as well. Agus creator gur Eric Isa cask ach ní Harlín sin ní Harlín rud céanna le go haine. So sin just Isa. Agus ó thaobh duine eile just fein siad bás agus an san bíon saoil tosníonn siad is saoil eile agus ní bhíon ní cain lo iníon chuir an saoil a bhí có ribh sin. So sais Buddhism dúil atá. Bíogánín, tá sé cosúla Buddhism agus cosúla pagánachas chum agus le go leor creidimh difriúil ar fud an dain. Le ceapan go an catlaachachas at ó thaobh sin mar bhraíonn túir na cultúra ar fad a th dain an creidimh so ar na spiritivad níos go mónta. Ach sin siar de creidin mo háilech so go bhúsach creidimiid go bhfuil luach ag an spirit ach níl éon luach ar an corp. Fein na dúleoga bás agus filann siad ar an talamh chun saoil nua a chothú arís san ireach. Neidir míon cúis go mbeadh duine ag iarra iad féin a chur mosca agus is tartha ón nádúr nuair a aonn siad bás. Níl anam le corp marmh, is bí iad an bheitthe agus blandaí
agus níor chóir dún náir bhí an as sin. Agus ní dóilm gur fiú like mo chorpa chur fé lach agus gachrad mar sin. Just like déana go sin is éasca. Agus mó amó chamá like can credit céine sin na cí bháil é bheith cuatha faoin talamhach gan lach gan éon rud just in aice le crán. Okay, agus so ar bhainte sult test an phuimcín seo dhéanamh. Yeah, bhí sé go braibh. Sin an céadú domsa riamh. Riamh? Yeah. Fiúnar bhí tú de fáisteir? Fiú níor bhí san fáisteir dhéanamh mé riamh im a héal. So bhí sé spéisiúil fálam chuna sé dhéanamh. Eros. Agus, benós lamsa phuimcín 6 cosúla sin gansá agus like an dacíonar sa Bhrasaíl ósáideach níl éon phuimcín na rúnach go bhain. Mar like níl an croch fuirfa sin how sé says mar seo. Agus an san sé duchir tú gachar an ealaíon seo ar fád déanamh agus go háirthe ar dégant chuirsteige just so ag tam sé cúsáasta go bhfuil an a héad só ar fád in éan agus seom a chéadúir ag buint tríolas phuimcín ceart chun é seo dhéanamh so yeah. So hen se leis? Ó cinnte ag go mór.